Шкулсем ҫӗнӗ автобуссемпе пуянланчӗҫ. Вӗсен уҫҫисене паян Шупашкарта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пачӗ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫӗнӗ техникӑн майӗсене тӗрӗслерӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗ умӗнче речӗпе тӑрса тухнӑ сарӑ автобуссем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Кунта Форд, ПАС тата ГАЗ маркӑллӑ машинсем. Вӗсенчен пысӑк Волга бас уйрӑмӑн тӑрать. Ӑна кадет шкулне парӗҫ. Ку автобуса федераци программипе килӗшӳллӗн уйӑрнӑ. Унпа пӗрлех Чӑваш Ене тепӗр 26 техника килнӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 57 миллион тенкӗ ытла. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа тепӗр тӑхӑр автобус туяннӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса техникӑна 10 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн улӑштараҫҫӗ. Ҫӗннисем хальхи вӑхӑт ыйтнине пӗтӗмпех тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсем ачасемшӗн те, водительсемшӗн те хӑтлӑ та меллӗ. Малтанхи автобус пирӗн 2008 ҫулхи пулса 10 ҫул ҫитсе автобуса. Малтанхи автобуспа лайӑх йӗркеллӗ ӗҫленӗ. Экскурсисене ҫӳренӗ, концерта ҫӳренӗ, соревнованисене часто ҫӳренӗ. Ачасем яланах савӑнаҫҫӗ. Автобус уҫҫисене валеҫнӗ хыҫҫӑн Михаил Игнатьев техникӑна пӑхса ҫаврӑнчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре Раҫҫей Президенчӗн программи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Пӗтӗмпе республикипе илес пулсассӑн пирӗн 341 автобус. Вӗсем 12 000 шкул ачине кашни кун тӗрлӗ тӗслӗ маршрутпа шкулсене илсе каяҫҫӗ. Шкултан уроксем пӗтсессӗн киле илсе каяҫҫӗ. Вӑл чӑнахах та питӗ-питӗ вӑйлӑ пулӑм, мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр вӗреннӗ чухне, шкулта вӗреннӗ чухне ҫуран утнӑ. Эп хам кашни кун ҫуран 3 километр ҫурӑ ҫумӑр ҫӑвать-и, пылчӑк-и, ҫил-тӑман-и, утнӑ, сывлӑха перекетленӗ. Кӑҫал республика бюджетӗнче шкул автобусӗсем туянма тепӗр 16 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫакӑ кивелнӗ тӑхӑр транспорта улӑштарма май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Виктор Вавилкин, Виктор Степанов.